Ngamwandzo ze twalaka. We utsuhishimu wahuzaya, kadhalika hwanihishimu mimi mdrumshe. We utsuria le baya lahe mola eka hurendo wahuzaya nayi, kadhalika hwanirenda nayi. We utsuria hodo tsobolezo wahuzaya yeshaya, kadhalika hwanitsoboleza yeshaya. We utsuria horongozo wahuzaya helila hosoni mwe mabani haho, kadhalika hwanirongoza helila hosoni mwe mabani hangu. We utsuswibiri ne zembi zaho wahuzaya, kadhalika noswibiri ne zembi zahangu mimi mdrumshe. We utsuona haya hodo tsobolezo wahuzaya yeshaya, kadhalika hwanitsoboleza yeshaya. We utsuona haya hodo heza ledji ho djumwa wahuzaya, kadhalika hoheza ledji hosoni mwangu. Ngamwandzo ze twalaka. Pvwaka ye mwanamme msuudi ikao habaliye mdrumshe wahahe na mdzadze wahahe, yende yahudumle mdrumshe wahahe ye idi. Hende hamtria harumwa duka la hula dhahabu. Hambia wola mdrumshe yatsunguwe haina yandzao. Wola mdrumshe harenge ze dhahabu izo yakautsaha, naye pvala mdzadze wahahe ngo dingoni hula, hapvaha hari mna mwana hahe pvala ngutsongo mwangalia. Wola mdrumme hauzisa she hisabu shahe dhahabu. Hambwa ukana riali 10,000 za shisuudi. Yale harumwa wizani haparise mapesa yandziwa pvala riali 10,000. Habusa ukana ezi huzili zinzindjiaje. Hamwambia ukana mdzadze waho harenge mbere tsaila. Hakuwa mdzadze wahe ila mbere hamwambia ukana, eba no mdru koko amanda mbere inu ngotsa uifanya. Eba no mdru koko na dhahabu na mbere. Zinu ndrongo za landa hubo mama. Ezi mtso urenda mdru koko. Rantsi bema we makati yahaho yapviri. Mdzadze hadjonela haya. Mdzadze hadjiono nayi. He namna mwana hahe yakahumrongoza hosoni mwe mhuzadji ola, no usoni mwe mdrumshe wahahe. Mdzadze habale mwana hende handjio garini. Pvahe mdrumshe hamwambia ukana bo mdrumme wahangu, wola mdzadze waho, ngamwandzo ze twalaka. Ba ntsina ushinda niye shinda mi nawe. We utsuria horongoze yahuzaya hosoni mwe mwanamme we bani haho mwanamme uwo, kadhalika hunirongoza nayi. Bo mdrumme wahangu, ngamwandzo ze twalaka. We utsuhishimu yahuzaya, kadhalika hunihishimu mimi mdrumshe. We utsuria le baya lahe mola, yeka hurendo wahuzaya nayi, kadhalika hunirenda nayi mimi mdrumshe. Mwandzo ze twalaka ba hata na mi pvangu ntsina ushinda niye shinda mi nawe. Wola mdrumshe wola pvwa, hakauha pvala hende zahe. Pvahe mwanamme wola hamwatake hamwambia ukana bo mwana, eba nu ngawe wawe, lali yahuzaya sha latsi boyi, ngodjuwe mana mdzadze waho yarenge mbere ile pvwatsina ukana humwambia. Bo mwana, eba nu kweli, kweli ngawe mwema, hutowa mdzadze waho ho dahoni, hadja hubele mwana haho, hudja ho dukani hunu, ngodjo ulie mdrumshe waho yetaka, hwambie mdrumshe waho yatsunguwe haina kalita dhahabu yeitsaho pvanu, halafu mdzadze waho yadja do mwangalia, kudjaona haya, kudjaona haya, kudjadjikomea wa maruha wa ukana mdzadze waho harenge mbere pvwatsina ukana wedo wamwambia. Ila message nkuu yakahandza yaonese ukana hakoza ye roho, zila wafanya zila tsi ndjema bo mwanama, zila kazirendwa, wola mdzadze waho sha latsi boyi, yeka nu kutsuria le baya la Mungu, bo mwana. Mdzadze wola kadjahana badala, ndjahambia ukana utsangalie mdrumshe waho, he namna wafarudhushiwa harumwa usilamu urende mdrumshe zema, yo nde namna wafarudhushiwa harumwa usilamu urende yahuzaya zema. He namna wafarudhushiwa harumwa usilamu wangalie mdrumshe waho, yo nde namna wafarudhushiwa harumwa usilamu wangalie mdzadze waho. He namna Mnyezi Mungu yadjo uhankibu yeka kudjangalia mdrumshe waho, yo nde namna yadjo uhankibu yeka kudjangalia mdzadze. Bali djo mkinishiha ye nkabu ike triple. He namna wandzao ye mdrumshe waho yatriye dhahabu, yazagaze, yadjise, udo mwangalia yo djibia, ila nde namna mdzadze waho pvaho yandzo yatriye dhahabu yadjise, yapvaiza nyumeni yado zagaza, mbaba haho ye mwana yadje yadjibiwe. Mdzadze waho yadje yakaye mabani haho pvwa pvia zao. Mdzadze waho watsodjenda haono mdzadze nya fulani pvo yapvaye za nyumeni yatriye dhahabu, mdzadze waho yado djiona nawe. Iyo ndizo wakaubidi ufikiri sha bo mwanama, hurende nayi, nawe ngodjoona. Mnyezi Mungu ngudjo honesa utungu wa dunia wola mdzadze waho. Humvundzo muo, huone namna mdzadze waho yaroha pvanu. Wola mwanamme wola hadjonela haya. Wola mwanamme wola hadjiono nayi. Ye mwanamme wola hadjikomea ha maruha. Harenge ila mbere harambi hendo garini na bo ma, renga ila mbere kangoitsa. Ah, wallahi, ntsina huirenga bo mwana. Ntsina huirenga na mi ntsuitsa. Sha ngamwandzo nihwambie ukana. Djuwa ukana huniheusisa ye furaha ya heli bo mwana. Djuwa ukana hunitolea ye furaha ya heli bo mwana. Djuwa ukana he namna wandza mdrumshe waho yapvaiza nyumeni yadjo uzagaza. Udjo umwangalie yedjibiwa, yetsi dhahabu yedjibiwa. Yo nde namna pvangu bo mwana, nandza unipvaiza nyumeni ndjo uzagaza. Yo nde namna pvangu nandza udje nitse dhahabu mze waho yenangalia yadjo udjibiwa. Sha, Mnyezi Mungu nahusamihi bo mwana, ba mi tsihusamihi kutsudjuwa izo ufanyao. Yo ndizo wola mdzadze wola, wadungana pvala, wadungana pvala, wandjia ho dahoni. Baanda zila wapviri mezi 6 kamili. Wola Ola mdrumshe hende zahe. Ola mwana hakana comprimé akaudo zirenga yerumia. Mdzadze harenge zila comprimé hazilatsa, hauria ola mwana, hatsodja hatwaliha. Ola ndo wakati mwana akamba ukana hima urenge. Ola mwana, ola ndo wakati akahonesa mdzadze hahe utungu wa ulemenguni. Ola ndo wakati akaumvuriziza mirongozi ikao, Allah, Allah. Na mnisamihi ba ndjadjo subuti nitarajamu ye mirongozi, ola mwana akaurongoza mdzadze hahe. Kiasi ikao ola mwana hatowa mdzadze hahe ho dahoni. Ola mdzadze ola haroha, hadjusema andza ka Mnyezi Mungu nahusamihi bo mwana, ba mi tsihusamihi. Mnyezi Mungu nahufungule miwango ya kheri bo mwana. Ola mdzadze ola ndo lizo hende zahe. Ye mwana ola, Mnyezi Mungu hambesha uwade ikao, Allah, Allah. Ye mwana ola, hende ho lapitali haka mahututu. Ye mwana ola hapvono. Mnyezi Mungu hamvurililia ye maesha yakanayo yontsi pia. Ye mwana ola handjia harumwa maleni ikao, Allah, Allah. Mnyezi Mungu hamvurililia ye maesha. Ye mwana ola hatolwa hazini. Ye mwana ola handjia harumwa maleni kiasi ikao hadjihundru ukana hahuzule daho. Ye mwana ola katsudjidjuwa ngedje. Ye mwana ola ula uwade urudi tsena uzidi. Ngono wa usiku hakantsi ngwangalio télé, haishia sheha hakautowa darasa, hakauwaonesa ukana, ye mdru mwinyi urendo wamzaya nayi, wo Mnyezi Mungu yo umwonesa utungu wa duniani kadhalika iho rendao. Mnyezi Mungu yo humnika maesha masongefu hunu duniani. Mnyezi Mungu yo humwonesa utungu. Ola mwana ola hadjikome ya hamaruha. Ye mwana ola hadjiono nayi. Ye mwana ola hadjitswa ndrondrondro kabisa. Ye mwana ola hadjuwa ngwende zungule mdzadze hahe. Ola mdzadze hahe, nguyenshi pvahanu ikao, hata we one adui ngupvwa enshi, hutsodjoshikitia. Ye mnaidjana ola, handiso lila. Haparisa mdzadze hahe pvala nguyenshi, heze swadaka zahe marenda zema. Ye mnaidjana ola, kadja stahamili, he namna yaona mdzadze hahe, yabadiliha ze swiraya, ne mpaiza nguo za nkuli, no pvahanu mdzadze hahe yakaza uze mbavu. Ye mnaidjana ola hadjivuriza handjia mdzadze. Handiso lila na ushemeza Allah, Allah. Na utsaha samaha hosoni mwa mdzadze. Halili ililo ikao kadja paro shilila. Hashemeza mshemezo ikao kadja paro ushemeza. Mdzadze pvahe handiso lila kadja stahamili. Wandjila na zibani, mdzadze hamwambia ukana bo mwana ha, wallahi ntsihusamihi ho muononia. Ndo ndizo ola mdzadze hasamihi mwana hahe ola, ye mwana hatsaha tauba, hastaghfiru Mnyezi Mungu, hatsaha mdzadze hahe samaha, hatsaha maghfira ha Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu hamsamihi, nane mdzadze ola pvahe hamsamihi ho muononia. Wola mdrumshe haredjei ho dahoni. Mnyezi Mungu hatowa ye mnaidjana ola ye mabwade yakaya ho zingoni hahe. Hamfungulia hazi ya khairi rahana ila yakanayo. Hamtowa harumwa ye maleni yakanayo yontsi pia. Hamba bwabwa la djumba la khairi kadoshihwina djana rahana ilo nakauyenshi. Haukana ye mnaidjana ola, hatsaha maghfira ha Mnyezi Mungu, hatubia, hatsaha mdzadze hahe samaha ho muononia, hadjitswa nizo yafanya, Mnyezi Mungu pvahe hamkubalia, hamfungulie miwango ya khairi. Zinu nde zilipvwa za haina mwenye urendo wamzaya zema, na zinu nde zilipvwa za haina mwenye urendo wamzaya mbi. Wewe ngofikiri nayi, wewe ngodjihadayo, ngodjidhulumu, ngodjilatizo wakati, ngodjambiyo ndrabo, ngodjirendo nayi, ngodjitsimbo kufuru. Pvutsifikiri ukana ye utsuhishimu wamzaya, wo ngudjoka uhishimu maudu yeka humlola hau yeka hahulola. Pvutsifikiri ukana ye utsuswibiri ne zembi zaho wamzaya, wo maudu ngudjoka uswibiri ne zahaho yeka humlola hau yeka hulola. Pvutsifikiri ukana ye utsuzingara ze aibu zaho wamzaya, kadhalika hozingara ze aibu zahaho wewe yeka humlola hau yeka hulola. Pvutsifikiri ukana ye utsuria le baya la Mnyezi Mungu yadjoka umwonesa lo duniani kadhalika iho rendao, yeka harendo wamzaya nayi, kadhalika ho hurenda nayi wewe yeka humlola hau yeka hulola. Pvutsifikiri ukana ye utsuzingara ze aibu zaho wamzaya, wo ngudjoka uzingare zahaho wewe bo mdrumshe, hau wewe bo mdrumme. Ye utsuria le baya la Mnyezi Mungu, wo mdru mra rahana haina mwanadamu itsoka uyontsi. Mdrumme utsuswali wo ngudjoka umwamba, ye mdrumshe utsuswali wo ngudjoka umwamba, ye wandru hama nda wanu watsouria le baya lahe Mola wo ngudjoka uwamba, bahi wandru hama nda wao, wao mdru wara rahana haina mwanadamu itsoka uyontsi, kapvatsi kufuru mbi wadjoka utsaha wahonese harumwa ye dunia inu watsodjohonesa. Yeka kwatsuria Mnyezi Mungu, kwatsuria wo mdro wa jahannama, kwatsuria ye adhabu mno utungu Mnyezi Mungu yadjo waonesa harumwa wakati unu, kwatsuzifikiri, kadhalika horia mwanadamu itsoka uyontsi. Bahi fikiri ndo. Salamu alaikum.